Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-eu nuinoeq nawq-eu nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr cawq, Ghoercawq nuighoer nuigaq taf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Nymq-mr dovlar luf-eu Aqkaq-euq dawq nae Miqyaer dawqkawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv nawmaf yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq ma. Guiqlanq dawq maqmaeq minav-aer, dawqdaq tiqdawq ja ma. Tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu smrmuiq muiq-eu jeq nawr ya caergeuf mae. Aqgeu jeq caergeuf-eu laer le. Tsawrmyanr muiq-eu jeq laq, maqngeur nar, smrmuiq muiq-eu jeq laq? Tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr caer-awq. Smrmuiq irsaq maqbeu-eu tiqcanr jav mae. Nyiq ghaq luf-anr Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq mae. Nuima-anr noeq-eu tsawrhaq shaqzanq-anr hawmawr nya-awr, jawrdzeur nya mae. Aerkhawf, nuima-anr maqnoeq-eu deuq nyiq pav nyiq shav-aer irghae-awr, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu mae. Smrmuiq muiq-awr tsawrmyanr dov-eu uqtaf, zirbaw zir yani Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, nuima nanqyuni taq-awq. Yawqha-euq saflar-anr yawqha gaq nar, garpaer kanrlini khmr taq-euq khaq-eu lanrju-anr jawrdzeur nya taef-a. Tanqkuiq maqngeur-eu dawr maqkhawr, cuifyaer maqngeur-eu oq-iq maqcaf-a laer aer-eu dawq heudawq, yawqha-anr muir-eu aqcawq maqngeur-a. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq hawr-eu yawqha-euq cuifyaer mae. Teugar durni, naef-aq, aqdui-anr cawba-eu yawmuiq yawdzaq janrgeuf-awr, aqdui-anr lavcoeq lavcawv-awr, yawhaiq lafkhoer sheuqur-eu, nawq-anr shir-eu mirkhanq siqbuir lanma-anr sheuqur-eu ghaq naef deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq de. Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer-euq dawqpae maqjawr gar dur-eu laer mae. Miqyaer dawqpae maqjawr gar dur ngae, aqjox-aer jan-eu tsaq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar tafler-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, nawq-euq nuima lafkhoer sharnoeq luf-eu jeq mae. Miqyaer-anr janrnaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu nga laer siqduq-awr khawtsov taq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyawf nae aer-euq lof-aer mr mae laer jancoer-awr ghoecoer-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nawq-euq gharduq aqjeq dzer janrnaeq laf-eu ta laer noeqmawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu oeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq aer shaw naeq ma de. Heu-aq, Jarlif ghawqmya canr-anr yahaw mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq maqbi mawr-eu gharduq jawryaf luf-eu mae. Aerkhawf, ngar aqyawf-anr ghoe-awr noeqtmq-eu lafkhoer lofluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjox-aer noeq-eu lawhawr khawf, Miqyaer aqdir jawr mae. Yawqjeq navluf yawmuiq mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu maqsaq-a. Aerkhawf, Miqyaer dawqpae maqjawr gar dur ngae, aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlar. Saflar uqcif guicoer ni ghae-eu aryamq, saflar-euq canqga yamq, Miqyaer dawqpae maqjawr gar dur-eu aryamq, yawqghaq navluf-anr keuvle-eu mae. Sanqpaq Daqbir khawf puq haw-euq mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer, sanqpaq Sawrluv-anr aernaeq-eu, Nymq-mr povjawr-aq, nawr Irsaqleqlav mirkhanq-anr aqmyanluf maqpar ya uvlanr mae. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr tserdov ghaq mae. Aqkar nar, aqyawf, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr ya uvlanr taef-a. Sanqpaq Sawrluv 40 khof keuvni Irsaqleqlav sanqpaq geuf-awr uvlanr-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawf nae tserdov par-euq Daqbir laer kur-eu ghaq-anr, Irsaqleqlav sanqpaq ka naeq-awr parbi uvlanr par-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Daqbir-euq garkawv sarkir heulof-aer kaqmuiq mae. Ngar nuima tsaq-eu tsawrhaq Yeqshaer-euq aqli Daqbir-anr ngar mawr-euq ma. Aqyawf-aq, ngaq-euq nuinoeq tiqbyan mr taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer nae dawqma sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Daqbir-euq arjeuq arca lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq kakhof-eu ghaq bidov le-euq mae. Aqyawf-aq, Yeqsur mae. Yeqsur maqdov le minav-aer, iqbax noeqpov-eu jeq-anr taf-eu ircuf shawr-eu garkawv, Yorhaq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr maeqnaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 10 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, aqjeq mirnae garmanr kaq te. Ngamaf shaqzanq nafdui dui ngae, aqjeq mirnae jur yaf luf te. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq mirnae byaerdzae laf te. Cawba laf laer gursaef lef khawf, aqjeq mirnae maqluv le te. Ngaq-euq Miqyaer-or laer kur ngae, nanrghanr paw kur khawf of maqtoq, uqcif paw kur khawf ter maqya gaq nya-a. Aerkhawf, nawr muiq-eu shawr-eu ghaq mae. Irsaqleqlav jaceuq duq mae. Aqpoeq deuq nawq-anr jan yaf-awr, nawq nae bi kakhof naeq-eu mae. Aqyawfmaf nawq-anr gurgaq-awr shaqzanq guv gar yajeur ir-awr, nawq-anr ghoe-eu baqdanae nuima cawv gar maqya keuv-a. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar-aq, nawq-anr taef-aer ghoe-eu ma. Aqjeq mirnae byaerdzae laf te. Muir-eu deuq ngaq-anr khaeqlar gar, aqjeq mirnae bidaq laf te. Sanqpaq Miqyaer-or, tur-awq. Aqjeq mirnae nawr yufluf te. Mqmaq maqbyav yazir jirni ngamaf-anr taq byaerdzae naeqlaf. Nawq-euq myavpyawq ciqyaq taq-awr, ngamaf shaq gar taqngaer naeqlaf. Aqjeq mirnae nawr ngamaf-anr maqcawba le ni jawr te. Aqjeq mirnae nawq-euq aqlaf narkhan paw cawqyaq te. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae byaerdzae te. Aqjeq mirnae ngar maqmawr gar can te. Ngar-aq, nyir ngae nae shaq-eu yanq-eu jeq-anr shirtaw taeqni yadaq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, yawbae nawq nae bimawr-euq nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqgar ir taq. Nawq nae Daqbir-anr sarjax dzaqtaq-eu aqgar jav taq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Daqbir nae puq haw mawr haw-euq deuq mae de. Nymq-mr Yawrbav-anr keuvle teurle-euq deuq paraer naeq ma de. Yawrbav yawhuiq 23 yawnyir 80 lafkhoer, Yawrbav aer-eu, Ngar nanrma dovkhaeq paw ir khawf, Miqyaer-anr maqpov mawrnya. Nanrma gakhaeq paw pov ir khawf, maqpov mawrnya-a. Laftav paw pyawq hawr-eu lafov paw pyawq-anr Miqyaer gar mrluf khawf, ngar aqyawf-anr maqya mawr-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq, ngaq-euq kuirtof aqyawf tof yawf siqnya mae. Aqyawf ngaq-anr lawqhaw nar, ngar shawrjaev ni ghae gar aqyawf yamawr taef-a. Ngar-aq, aqyawf nae tserdov taq-euq garma-anr gar or gar taf maqnawq ir ni, aqyawf-euq dawq narhaq-awr sarjax yif-eu lafkhoer canluf ma. Khoerngae, Yawrbav cawq turlar-awr, noeqshaq duidui-eu lafkhoer maeqtsoeq caeqpyaq-eu mae. Uqduq caerkanr jaev jaev jir-awr, mirtsaq-anr moqcan-aer yuf-eu mae. Yawrbav aer-eu, Ngar ngaqma-euq uqma lafkhoer nae daefdov le ngae, tiqjeq-iq maqyur lef-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpar yur ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq of luf-ur. Yawrbav-aq, khoernav nav-aer ghae-eu jeq yapuq yadaq-eu khawf, Miqyaer-anr iqbax maqtaq yaeqbawq-aer maqaer-a. Iqbax khawf maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, khavbaev bafgar dur-awr, myawqkhav yamr duidui-eu mae. Yaqkhav tiq ghaq narsmr ya-awr gar noeqtmq luf gar dur-awr, ghaqmanr manr yaq tiq ghaq nanpoeq biflaf gar dawqluf gar dur-eu mae. Ngar yawdaef daef-eu heu jeular ngae, Miqyaer khawpir luf ngae lof-aer parya daefpov lawnmr-a laer durnya. Khoerngae-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, ngar yawyanr lafkhoer can ngae yawshaef byanaeq laf-eu mae. Ngar-aq, arnan aryamq khoeryamq-anr daefdzaq duidui-awr, Miqyaer-euq cawqcawq taf-eu jeq ngaq-euq nymrjir-anr hawpir naeqlaf-eu mae. Khoerngae, Baoq huiq-eu Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr, ngaq-euq zaq dawqtawvluf ngaq-euq tiqjawq jawr-eu ma. laer yawbaf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui-euq dawqpae maqjawr gar dur ngae, aqjox-aer janr-eu tsaqta. Oeq jeq lafkhoer tiqjeq-aq, nawq-euq nuima lafkhoer sharnoeq luf-eu jeq Miqyaer-anr jawrnaeq-awq. Yawbaf aer-eu, ciqcurni maqjawr taeqcoer nya-a. Ngar nuima paer-awr nuima nar duidui-eu mirnae, maqngaeq maqtmr-aer maqjawr taeqcoer nya-a. Yawbaf yawhuiq 7 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-or, nawq-anr maqjan-eu maqaer, nuima paer-awr guv-eu maqaer, noeqshaq noeqyawf-awr nuima cawv-awr yanqler luf-eu maqaer, dawqtawvluf-anr siqnya mawf mae. Daqbir aer-eu, Ngar ya cawv-ir luf mir-a laer aerngae khawf, janluf ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 116 khawr-eu yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Nuima cawv duidui nya laer ngar aerluf khawf, jan-eu ghaqbyaev maqbyaev, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqjan caerluf-a laer ngar guv-awr aerluf khawf, jan-eu ghaqbyaev maqbyaev, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq khoertav muiqdui dui-eu mirnae, ngar aqyawf-anr aqjeq yadamq naeq nmr. Daqbir jan-eu nuima anr-eu mae. Guiqlanq shardawq-anr narhaq mae laer jan-eu uqtaf, yawqha nuima-anr anrluf-eu jeq ngaeqnya mae laer khawf jan-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu la laer siqduq-awr khawtsov taq-awr yawbya-anr jawr ngae, Miqyaer nae aer-euq jeq yawyanr-anr jawr ngae taqngaer. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu Miqyaer, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu, ngaeqghae dan teq-awr khawteq khawpir-awr sheuqghae ma laer sarjax aertaq-euq dawq-anr taqngaer. Yawrbav Miqyaer-anr jaceuq nya-eu gar dzawgeuf-awq. Yawrbav yawhuiq 10 yawnyir 12 lafkhoer, Nawr ngaq-anr daef-eu saflar biflaf-awr maqcaevlerni gaq-eu uqtaf, nawr bosav khawpir-eu lafkhoer ngaq-anr yawdaef bidaef naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr baoq dawqtawvluf jav-awr, nawr kharmr mawf-eu jeq mrnya mae laer ngar siqnya ma. Miqyaer dawq bif ngae, aqdui zanqler paq-aer ghae-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq pyeufdov lar-eu mae. Miqyaer-euq baoq huiqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq dawqpae aqdui maqnyiq ler nya-a. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer cawqcawq taf-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqyawf maeqshi yatsovler gar zanqler duq maqjav-a. Yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anrma laer aer-eu deuq, aqyawf-euq maeqshi yawf ngaeq mae. Aerkhawf, ngaq-euq kuirtof aqyawf tof aqyawf Miqyaer siqnya mae. Aqyawf ngaq-anr lawqhaw nar, ngar shawrjaev ni ghae gar aqyawf yamawr yasiq duq taef-a. Ngar kharmr-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer siqnya-awr, ngaq-euq kuirtof yawqtov navluf-anr Miqyaer aqyawf siqluf mawrluf mae. Miqyaer-anr aqcawq nae baoq bifnaeq taq lor. Aqcawq nae aqyawf-anr khaer-awr, mirtsaq khoertav bihaw bipyav taq lor. Miqyaer nae daef-eu saflar yurkhof naeq nar, tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq parya pyeuf jir taef-a. Aerkhawf, arsaq saqngae ngaq-anr kakhof le-eu ghaq mq khoertav jawr mae laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-euq aerdawq-anr aqmyanluf narhaq geuf-awr, ngar ngaq-euq nuikhanr maqmr ni, aqyawf-euq nuinoeq-anr caw tae luf ma laer Yawrbav aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-euq dawqpae maqjawr gar dur ngae, aqjox-aer janr-eu tsaqla laer aer-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqyawf nae aer-euq lof-aer mr mae laer ghoecoer jancoer-awq. Lafnyir paw pyeuflar-eu jeq nae nuima taqbi lavcawv. Yawqha-euq nuinoeq nuidur nuilov nae maqbi nyaeftaeq ni, Jarlif-anr ghoe-awr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Heulof-aer ghae ngae, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu-aq, nafdui dui-eu gar nae dovlar-euq aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawrbav yawhuiq 23 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Ngar aqyawf-euq aerdawq-anr aqmyanluf narhaq geuf-awr, ngaq-euq nuikhanr maqmr ni aqyawf-euq nuinoeq-anr caw tae luf ma laer Yawrbav aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf, aqjeq keuvle khawf, shaqzanq jeq arnavni yadaq khawf, Yawrbav lof-aer Miqyaer-anr gaq-eu nuima nuinoeq maqshir ni zifdan ni gaqtsov taq-awr cuf-iq taq-euq tsaq mae. Heu baqdanae ghaqler-eu ghaq pyeuflar-eu mae. Yawrbav yadaq yashaq ngae, aqjeq mirnae ngar heu, ngar iqbax mr taq-euq tiqjeq maqjav-eu Miqyaer aqyawf khawf siqluf mawrluf mae. Heubeu-aq, noeq ngae maqdov mir-a. Aqjeq keuvle taq heu laer aer aer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav teunavni shaqzanq yawdui daqluf-eu khawf, Miqyaer-anr iqbax maqtaq ni yaeqbawq-aer khawf maqnoeq doer ni gaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov tiqnav aqdui khoertav khawf Yawrbav lof-aer shaqzanq yawdui keuvle nya mae. Aerkhawf, janqtaeq taq-awr, myof-anr jir taq-awr, nawr yir tsovni yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr kakhof-eu arnan jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-euq dawqpae maqjawr gar dur ngae, aqdui aqjox-aer yajanr ta laer aer-eu oeq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq-aq, Miqyaer nawq-euq gharduq aqjeq jeq janrnaeq laf, mrnaeq laf ta laer noeqmawr-awr nae, Miqyaer nae nawq-anr muiqnaeq laf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, sharsawr-awr noeqmuiq-awq. Miqyaer nae noeqmuiq naeqlaf-eu nawq-euq gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu guiqlanq-aq, nawq-euq gharduq Yeqsur bishir dan-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae aqdui-euq iqbax gharduq shirdan-eu jeq-aq, arpoeq khavdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr nawq-euq iqbax buq-ir nyani pyurshuir armyavni jav khawf, pyurshuir bif-awr maqyeur buq nya-a. Yeqsur shir-euq gar ghoe-awr jan-eu jeq nae taef-aer nawq-euq iqbax-anr yeur dzae-awr kakhof nya-eu mae. Teumirnae aqdui-euq iqbax yeur buq yeur dzae-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq zaqyo ghawrmawr lafyaq khoertav bi lawr dan-euq mae. Yazaq yaciv jeqzaq lawr-awr maqlawr dan nya-eu mirnae, Yeqsur aqyawf-euq daefzir lawrnaeq laf-awr aqdui buq-ir-euq ma. Nymq-mr povjawr-aq, Yeqsur daefluf-eu lof-aer aqdui khawf daef-eu jeq ya-euq ma. Daef-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq yanya ni aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Yeqsur-anr yaghoe mae. Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, saflar daefzir yawshuif nawr maqya nya-a. Teumirnae Yeqsur-anr janlar-awq. Jan-eu laer aer-eu jeq-aq, mr-eu shar-eu jeq-anr, khavbaev pi-eu jeq-anr maqtaf-a. Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq dawq hawr-eu Yeqsur-euq dawq biftaq-euq aertaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu nar, jan-eu mae. Jan-eu laer aer-eu jeq-aq, laf-anr yaqlar-awr nyaeftaeq nya-eu jeq maqngeur-a. Jarlif lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu jeq-aq, jan-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer aqdui-euq dawqpae maqjawr gar dur-eu khawf, dawqpae jawr mae. Garmanr kaq gar jawrgar dur-eu khawf, maqkaq-ar dawqpae jawr-eu mae. Nawq-euq dawqpae jawr mae. Yawqnan navluf dawqpae jawr mae. Nawr aqyawf-anr ghoelar-eu arnan aryamq-anr dawqluf mae. Noeqlar-awq. Myavnuiv byae-awr hawsher. Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Aryamq maqbi jir ni ghoflar-awq de. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq-eu deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aryamq-aq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Naef Sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq